Oke teman-teman, kita bersihkan truk bermuatan pasir ini teman-teman. Sebelum membersihkan truk bermuatan pasir ini, alangkah baiknya teman-teman pencet tombol like, subscribe, dan share agar tidak ketinggalan video terbaru dari kakak. Let's go, kita bersihkan teman-teman. Kakak sudah siapin airnya. Mantul. Kita mulai dari yang hitam teman-teman. Wah, wow, ada mainannya juga teman-teman. Mantul. Wow, ada truk molen. Mantul. Keren teman-teman. Wow, truk tangki. Mantul. Kita bersihkan ya teman-teman. Oh, ada lagi teman-teman. Wow, mobil pemadam kebakaran. Mantul. Apa dua? Wow, sama apa ini teman-teman? Wah, ini Mini Cooper. Mantul. Mantul. Dapat mobil balap. Keren, mantul. Selanjutnya teman-teman, apalagi nih teman-teman? Wow, dapat loader. Mantul. Dapat berapa teman-teman? Bantu kakak hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5. Dapat 5. Mantul. Wow, apalagi nih teman-teman? Wow, dump truk. Mantul. Keren teman-teman. Wow, ada si Tayo. Mantul. Sepertinya sudah habis di truk ini teman-teman. Wah, wow, sudah bersih. Oke, selanjutnya teman-teman. Wow, mobil molen. Mantul. Satu truk box. Mantul. Mobil beko. Mantul. Loader. Loader lagi teman-teman. Mantul. Wah, udah habis teman-teman. Buat teman-teman yang sudah nonton dan subscribe, terima kasih ya teman-teman. Sampai jumpa kembali. Dadah.